Les oreilles, Seigneur notre Dieu, attentivement à ta parole, à ton inspiration, à ton éclairage, Seigneur Dieu, afin ki nou, nou sanze, nou benefisie, nou profite, nou libere e nou viv selon to plan, Seigneur mon Dieu. Tou laglwar li pou twa. Permet lakonpreansion de sak dimoun, Seigneur notre Dieu. Donn nou lintelizans. Amen. Bon. Les mwa fer enn ti introdiksion. Nou pran letan, 10h05 la, wi, nou gete kot nou pou ale. E mo krwar nou fer livraz, pi enn zafer lasemem dernier. Nou pa kapav fer toultan mem zafer e nou atann enn rezilta diferan. Si nou anvi enn rezilta diferan, nou fer enn zafer ki diferan, non? Se enpe sa lide la ki tre inportan nou konpran. Zordi, mo pou ranvers petet dan zot latet, dan nou panse, mo pou devir anba lao, e, koumsa, sertin doktrinn, sertin lansegnman ki nou gagn dan lepase. E mo pou koze par laparol de Die ki mo ena parfetman rezon pou dir seki mo pou dir. Petet depi lanwit letan zot ekout sa dan sa direksion la, me nou kapav wrong, nou kapav dan lerer. Zot pou trouve taler ki, alafin, ki petet nou bizin refer nou mind, refer nou panse. Parski ena boukou rezilta ki nou pe atann pa pe gagne. Bon, kot sa vini vremem? Vini avek mwa Daniel. Daniel sapit 2. Mo pou lir enn sel verse ladan, kwaki ena boukou a lir, me bon, le verse 34. Alor, Daniel sapit 2, le verse 34, vwala seki listwar ete. Lerwa la fer enn rev, Daniel pe rakont rev la. Tibout, tibout dan rev la, li rakont li, sa stati la ve dir kwa. Ariv verse 34, li explik sa, li dir sa. Tu regardais lorsqu'une pierre se détacha sans le secours d'aucune main, frappa les pieds de fer et d'argile de la statue et les mit en pièces. Regard sa bien, mo relir li. Li dir, to trouv enn ros, to trouv enn ros ki detase. Mintnan, li ti kapav fer fraz la, li ti kapav fer fraz la koumsa. To trouv enn ros ki detase e li kas sa stati la so lipie. Me li azout enn ti detay ladan ki interesan. Li dir, sans le secours de aucune la main. Li anvi met sa bien o kler. Personn pa ed sa ros la sorti. Ros la sorti par li tousel, setadir par lame de Die, invizib, me pa okenn me, se okenn me dom li pe dir la. Bon. Le titre de ce matin sera Aret ed Bondie. Stop helping God. Aret ed Bondie. Mo trouv kantite dimal e ditor sa inn fer lorski nou finn esey ed Bondie. Labib li plen sa, mo montre boukou plas. E enn betiz ki nou pou bizin arete e sanze. Koumsa mo dir nou devir enpe bann vilin doktrinn ki nou gagne depi lontan, depi lanwit detan. Mersi pou sa ki mo dir, hein. Mersi, Segner. Bon. Eski bann dimoun inn esey ed Bondie? Si. Mo ti pe dir lafwa dernie, mo krwar 13 a 14 fwa. Kapav 12, 13 a 14 fwa, mo pa telman aret mwa lor sif, mo inn bliye sif la. Die napa aret Abraham pou montre, pou donn enn promes pou enn zanfan. Li fer 13 fwa, 14 fwa. Mo ti explike lafwa dernie, dan sak fwa ki Bondie dir li, so segon fwa, trwaziem fwa, ziska katorziem fwa, ena enn progresion dan promes la. E alafin, 14em fwa la, oubien 13em fwa la, li terminn par donn so nom. Ou trouve, ena enn progresion dan promes la. Sak fwa li promet sa, si zot lir li, ou trouve ki ena enn progresion, e dernie fwa la, li donn nom la, tou li, li pa pe dir sa. Aret krwar dan ninport kwa, me li pa pe dir sa. Bon. Mintnan, apre tou sa aparision, apre tou sa dir la, Abraham fer enn betiz. Zot servi enn kiltir ki dan zot letan, si enn madam pa kapav ena zanfan, pran enn madam enn lot kikenn, enn lot madam antouka, donn mari la, et cetera. Se enn kiltir alepok sa. Zot antam sa prosesis la. Mintnan, get bien, ki zot pe fer la. Zot pe servi enn metod mondin. Zot pe servi enn fason pou ed Bondie. E zordi, mo ti dir, nou pey lepo kase de lanesans d'Ismael. Li pa sipoze lor plan. Me Die travay to betiz kanmem, to fer betiz, me li travay to betiz pou, li kone kouma fer sa. Donk, Zot inn esey, le koup, hein, inn esey ed Bondie pou gagn zanfan. Finalman, trouve non, pa bizin ed li. Li finn donn enn garson reelman atraver so fam marye, setadir Sara. Sa se enn premie kikenn ki inn arive fer sa. Mintnan, nou bizin met bien dan latet, kan Bondie fer enn zafer, li fer dan so laglwar. Li fer dan so laglwar, li dir sa, "Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire." Pa esey ed li. Mo pa dir pa travay, hein. Non, travay. Selman kan li pou provide to bezwin, li pou fer li avek laglwar. Li pou fer li avek laglwar. Li toultan fer kiksoz avek laglwar. E enn betiz ki toultan nou fer, konbien fwa nou fer sa betiz, hein? Nou esey ed Bondie. Fo pa nou ed Bondie. Li san sekour d'okenn lame. Ros la kas sa lipie, sa stati la, met li an pies. Montre nou enn leson. Bon, ti kout sa. Moiz ena enn gro listwar, enn gro palmares ek so baton. Sa baton la, li fer boukou zafer, parski get fason baton la apele. Tanto li apel la verge de Dieu, e tanto li apel la verge de Moïse. Bien realize baton la pa enn ninport sa. Enn baton sek kelkepar ki pran. Li apel la verge de Dieu, tanto, e tanto li apel la verge de Moïse. Moiz ena enn listwar ek sa baton la. Li ena bann bon rezilta ki li gagn sa baton la. Ler ariv avek le rocher d'Horeb, enn zour petet si mo ena limaz, mo montre le rocher d'Horeb ki trouv an Arabi Saoudit. E Bondie dir, mintnan, mo upgrade twa. Mo sanz sertenn zafer. Enn zenn nomad sa, li toultan sanzman. Enn zour koumsa. Me zordi non, to pa tap baton, to koze. To dir ros la donn twa delo. Zis to dir li, ros, donn mwa delo. Mintnan, zot bizin realize, get sa senario la, get si nou pran bien kont. Ler Bondie pe dir Moiz, to kone, to koz ar ros la, to donn twa delo. Ros la deza fini gagn mesaz la. Ros la, li fini gagn mesaz la, li fini fann. Moiz pa kone, personn pa kone. Kouma mo konn sa, mo dir ou la. Kone Labib dir nou Zezi Kris poz so lipie lor Montagn Dezolivie, e sa pou fann an de, a lavenir. Zezi Kris poz so lipie lor Montagn Dezolivie, sa fann an de. Bann siantis, li al examinn set Montagn Dezolivie, li deza fann. Li deza fann aktielman. Li pe atann zis lipie Zezi Kris pou ouver li an de. Die, kan li koze, li koz toultan de kote. Koz toultan de kote. Li dir Eli, dan la Sarepta, mo donn lord enn fam. Li bien, mo donn lord enn fam. Li al laba avan. Li fini koz ar madam la avan. Lerla li dir Eli, to kone, al laba, li donn twa manze. Li koz de kote toultan. La, li se lom, pa ladan kantite. Mintnan, li inportan nou gard sa dan background nou panse, mo vinn avek sa taler. Moiz fer enn grav erer. Li trouv sa tro sinp. Li trouv sa, mo pa kone kouma, petet ridikil, pou krwar ki Bondie donn li enn lotorite pou koz ar ros la. Me li pa kone ki kan Bondie donn li enn lotorite pou koz ar ros la, li vinn osi dir ar ros la, kan Moiz koz ar ros la, donn li delo. Die fer sa, li pa konn sa, li. Behind the curtain, kouma nou dir, li pa konn sa, li. Nou ki konn sa zordi. Moiz ale tap de kout baton ladan. Mintnan, nou abitie dir kondanasion fer konpran lofans. Get kondanasion, to pa rantre dan later promiz. E li esey insiste, li esey demann pardon pou sa. Die dir, non, pena pardon pou sa. Pena pardon pou sa. To pa rantre. Pa vinn koz sa ankor, mwa, se fini. Donk, sa lofans ki li pa kapav krwar dan enn sinplisite ki demann li fer, li sanz sinplisite la, li dan so fason, dan so latet, dan so manier, get ki li perdi. Perdi pou gout later promiz. Mo frer, mo ser, Labib pa fer pou sanze. Defwa nou rod ed Bondie, nou sanze. Bon, mo trouv taler ti moman nou sanze. Mersi Segner. Mersi Zezi. Matie 10, 7, dir nou enn lalis. Al geri malad, al sas demon, al rann pir lepre, al resisit bann mor. Matie 10, 7, dir nou sa. Kan ti sa, enn ladan, se enn kar ladan. Kat zafer la, geri malad, sas demon, pirifie bann lepre, lev bann lamor, lev bann dimoun mor. Dan kat zafer, enn kar, get kouma nou fer sa enn kar la. An se ki sas demon. Eski nou trouv nou bann church fathers, nou bann per de legliz, kan vinn devan enn posede, enn demon, zot priye, "Segner, fer ki sa demon la ale," et cetera. Non, pa priye. Zot komann demon la ale. Zot komann demon la ale. Sa depi Lasanble de Die, depi lanwit de tan, mo kone nou bann church fathers inn fer sa. Demon to kit li, to ale o nom de Zezi Kris. Ah, la to azir dan lotorite ki inn investi lor twa pou dir demon la ale, me kan il s'agit de la maladi, to priye. Kan il s'agit de la maladi, to priye. Get mo donn enn zimaz ki pase kan ou priye pou enn kikenn ki malad. Segner, to geri li, Segner, to, mo tann, le sang de Christ guérit. Segner, fer to ranvway mwa labal. Labal mo donn twa. Li dir, "Heal the sick." Geri le malad. Twa geri malad la. Au nom de Jésus-Christ, certainement. To sipoze koz ar maladi la. To pa sipoze priye. To sipoze koz ar maladi la. To sipoze koz ar lezo ki malad la. To sipoze koz ar laviann ki malad la. E nou ki nou fer, nou fer exakteman seki Moiz dir. Seki Moiz fer betiz. Li koumans par priye. La problem la, li. La, nou apel mo pe devie sertenn zafer la. Mo frer, mo ser, nou finn investi ek enn lotorite. Li dir mwa, heal the sick. Li dir mwa, lev lemor. Li dir mwa, geri lemalad. Kifer kan il s'agit enn demon, mo komann li ale, e kan il s'agit geri lemalad, mo koumans priye, Segner, fer li, fer li twa. Li bien pa bon. Nou finn investi dan lotorite pou koz ek bann zistwar. Pou koz ek lamaladi. Lamaladi limem. Kan Zezi Kris ti geri bann maladi, si maladi la ti provien d'enn demon, akoz enn demon so prezans, li sas demon la. Kan il s'agit de sa, si maladi la ti enn maladi tipikman de lekor dimoun la, li ti dir, "Sois guéri. Pran to gerizon. Sois guéri. Allez, qu'il soit fait selon ta foi." Non, li pa ti priye pou personn. Me sa ti erer, enn ti erer, non, enn grav erer. Nou pe sey ed Bondie la. Nou pe sey ed Bondie la. Se sa ki vreman, li pa bon ditou. Mersi, Zezi. Adan li, lediab vini, to kone, to mank enn zafer, mo kapav ed twa gagn sa. Me to pe ed Bondie la. To pe ed Bondie la. Sa to inkonple. Non, lediab, to inkonple. Se seki Moiz ti santi. Mo pa kapav fer sa, mwa. Koz ek sa ros la. Sanmem li kone ki ros la osi gagn delo. Sanmem ki li kone ros la si fini fer li. Sanmem kone ki dan ros la, deza ena delo mintnan. Apartir ki Die dir, al koz ar ros la, ena delo, me delo, ros ki pase dan delo la, li gagn delo, li. E pa enn ti delo sa, pou nouri milion dimoun la. Pou nouri milion zanimo la. Ros la, li kontenir lakantite delo la. Ou trouve? Se sa ki esap Moiz. E sa ki esap nou, zordi, mo pa apele pou priye pou malad. Kifer mo pe koz sa zordi? Parski kan mo pou sanz mo sistem pou apros enn kikenn ki malad, si mo pa'nn prepar ou pou sa, vwala. Si mo pa'nn prepar ou pou sa, ou pa kapav konpran sa. Non, akoz mo pe prepar legliz dan kwa nou finn apele. Mo pe dir, se letan, bann la, done zordi nou koz boukou bann om pase, de 1800, de 1700. Me le Die de sa bann om 1700 la, se notre Dieu zordi. Nou koz John Graham Lake, John G. Lake. Mo ena enn ti parkour la, sela. Mo frer, mo ser, sa dimoun la ti terib sa. Ti vremem terib sa. Ti vremem terib. Enn bann temwagnaz ki mo lir parmi ladan, enn kikenn so figir brile ek kanser. Sipozeman avek soley ki fer sa, whatever, bann long zistwar pou rakonte. Enn tifi de 6 an sot lor lipie sa misie la, li asize, sot lor so la, kouma nou dir, lor so lipie, poz li lame, komann sa kanser la kit li. Dan enn semenn, kanser la disparet. Enn tifi de 6 an. Eski tifi la ena anointing? Eski tifi la ena boukou de priyer deryer la, boukou de fasting? Non! Se sa tifi la konn so lotorite. Enn tifi de 6 an, 6 an. Nou trouve ki nou problem? Kan nou pe priye, nou dir, pran enn boufon la. Ou tir mwa sa gran verse ki lapot Zak dir, si kikenn li malad, apel lansien legliz, priye pou li, lapriyer lafwa. Sa se enn lot issue. Par exanp, mwa, mo dir, ou pa bizin ed Bondie. Ou tir mwa sa verse ki Debora, enn zour ti pe sante, dan so kantik, li dir koumsa, Ruben, Ruben, kifer to pa vinn o sekour de Die? Non, se enn lot zistwar, nou vinn sa. Ou pa kapav ed Bondie. Non, ou pa kapav ed Bondie. San sekour d'okenn lame. Ros la detase e grenn partou. Ena enn zistwar ki nou bizin. Get le sanktirion. Li vini ki dir, priye pou mo tifi? Non. Donn enn parol. Enn parol ki li sarye a distans, geri dimoun la. Mo frer, mo ser, fode nou konpran, nou finn investi dan lotorite. Zour Bondie dir, ale gerisi lemalad. Li fini met tou dan twa. E li fini koz ar tou maladi kapav existe. Kan enn kretien dir twa ale, tou bizin ale. Sa behind the curtain, nou pa trouve. John G. Lake inn konpran sa. Zot koz Alexander Dowie, li konpran sa. Zot koz Watchman Nee, Watchman Nee konpran sa. Tou sa bann gran, mo get tou sa bann gran relizie la. Wigglesworth, li konpran sa. Wigglesworth, mo lir kelkepar, li debout lor enn ros, apre li desann, li dir, tou sa ki bon sa, sa pou et geri. Pa priye pou personn. Pa priye pou personn. Li rant dan enn lizinn, tou dimoun plore. San zot peser. Ou trouve, li pe sarye enn anointing. Nou tou koumsa. Nou tou koumsa. Nou pe azir dan enn domenn kot, kouma mem betiz Moiz fer. Nou sey ed Bondie la. Nou sey ed Bondie. Apre, nou kom paster, ki nou fer, nou rod bann eskiz. Kan kikenn la pa geri, nou dir, Segner, nou dir, vwala, to pe dan lafwa, et cetera, to bizin zene, nou pe rod sove la. Se nou ki pa pe deliver the goods. Non. Parski nou pe servi enn move prinsip. Nou pe servi enn move prinsip. Zordi, mo montre ou ki seki ou dir. Regard sa, nou vinn dan enn era zordi, dan enn lepok. Si quelqu'un dit à cette montagne, si quelqu'un dit à cette montagne, to napli pou koze, to napli pou priye. Moiz, Bondie ti pe upgrade li sa zour la. Fer li vinn Matie 11:23. Bondie ti pe elev Moiz sa zour la, pou dir li, ase ar baton, koz ar ros la. Si tu dis à cette, tu vois, c'était le Nouveau Testament, Jésus-Christ, Dieu ti pe etabli dan lavi de Moiz. Li pa konpran. Zordi, nou ena verse la e nou mem pa konpran. Si quelqu'un dit à cette montagne, ki arive si mo koz ar kanser la? Eski to kone kanser la ekout twa? Si to kone bann Zapone inn dekouver ki fler ekout lamizik? Si to ariv realize ki fler ekout to parol, farmer la, li rant dan so zardin, tou sa bann plant la, zot prodwir, bann bonbon, toulezour, bann Zapone inn dekouver. Tou sa farmer la, rant dan so zardin, tou sa bann koukoum la, fode pa zot mor. E pourtan pa enn kretien, hein? Pa enn kretien ki inn dekouver la. Enn Zapone inn dekouver enn zistwar ase bizar. Li koz ek delo, enn ti morso delo. Li koz bann parol rid kont li. Delo la pa for. Li koz parol agreab, dou avek li. Delo la pa for. Non, nou pa pe konpran, nou zordi, kisannla ekout nou lavwa. Sa ki nou pa pe konpran. Non, nou pa pe konpran. Non, nou pa pe konpran. Si quelqu'un dit à cette montagne, trouve, tre, tre inportan nou konpran sa. Kan Pier vinn kot tanp Bel la, dan Lezapot sapit 3, misie la aveg, misie la mandian, misie la whatever la sitiasion. Pier dir, ki bann la mo dir? Ki bann la mo dir, zis sinpleman pou focus, pou pa distre. Right? Kouma ki mo montre zot sa, si demin mo pa priye pou mo zis koz ek bann zistwar ou ena, si ou pa ena ansegne pou sa, ou pa konpran. Wi, se le but pourkwa mo pe montre ou se soz. Pier dir li koumsa, marse piti. Marse. Pa priye pou li, bien, bien, pa priye pou li. Pa priye pou li. Enn lot eskiz ki bann paster rode zordi. La konverti, frer, la sanz lavi, la pardone, frer. Manti, tou sa. Manti. Mo montre ou ki fer manti. Kan Pier so lonbraz pas lor dimoun payin la, li ti geri li. Tou dimoun ti amenn dan sime pou Pier so lonbraz. Li pa ti demann personn konverti. Pa ti demann personn repanti la. Pa ti demann personn repanti de la haine, whatever to ena. Non, sa se manti. Pier so lonbraz geri tou dimoun. Tou dimoun. Kris fini geri dimoun la, payin ki li ete. Apre, pli tar, li dir, ne pèche plus. Pli tar, kan li rezwenn li, kan li rezwenn li. Deziem fwa ki li rezwenn li, la, li dir, ne pèche plus. La ki li konverti, la. Non, non, nou rod eskiz, nou rod sove. Parski nou pa kapav deliver the goods. Non, nou pa kapav deliver the goods. Se sa le problem. Ki nou pe fer? Nou pe ed Bondie. Ah, Segner, to vini, 5 minit pou priye. Me dimoun la, li fini, inn form li pou sa. Trouve? Ena legliz depi la 50 bann ane. Li form li pou sa. Donk, mo ena lotorite pou koz ar maladi la. Mo ena lotorite pou donn lord sa maladi la. Zour Bondie dir, ale gerise lemalad. Go heal the sick. Tou sickness ki kapav existe, mem non ki mo pa kone, li isi, li gagn lord la. Zour sa kretien, se ale tou bizin ale. Bondie koz de kote toultan. De kote toultan. Mersi Zezi. Naaman ti ena sa problem la. Naaman ti ena sa problem la. Ti krwar ki misie la pou sorti, pou fer enn pas-pas mazik ar li, pou tous-tous li, pou koz abrakadabra, whatever avek li. Misie la pa mem sorti, li avoy serviter, li al dan. Li pik enn kriz, ou kone ki kriz li pike. Me so enn serviter ki dir li koumsa, enn parol de sazes. Bos, si misie la ki dimann twa rod enn poul ble, enn poul nwar, enn poul whatever ki kouler, oranz, enn poul rouz, to ti pou al rode. Li mem zafer sa. Trouve, nou fer sinp vinn konplike. Moiz, li fer sinp vinn konplike. Sinp. E imazinn zot Moiz, enn senario, li vinn devan koumsa, koumsa. Ouver twa e donn dile tou dimoun. Donn pa milion dimoun, hein. Ou sa ti pou done. Me sa konplike. Li frap enn kout baton, li frap de kout baton. Nou konplik bann zafer, nou pe sey ed Bondie la, nou. Nou pa nou ed Bondie. Fode pa nou ed Bondie. Bann metod sinp, nou, pa nou per, nou per pou fer travay la, kouma nou dir fer, dapre prinsip, nou dir, nou sanz prinsip la. Se sa problem la. Zordi, nou pe krwar inpe delo pou geri dimoun, inpe koka pou geri dimoun, oubien inpe delwil pou geri dimoun, spray delwil, spray delo, whatever. Me pa arete, arete Bondie, ki li dir? Il imposera les mains aux malades, get sa, to geri o nom de Zezi Kris, se tou. Se tou. Se nou ki konplik bann zafer la. E nou pa gagn rezilta. Pa gagn rezilta. Pa gagn rezilta. Nou fer dimoun la krwar dan enn direksion, nou pe pratik enn direksion opoze ki pa bizin fer, e dimoun la, li mor, li mor, li mor, li mor, li kontign mor. Non, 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 non. Mwa, mo dir stop, stop. Stop sa vie lekol la. Mersi Zezi. Frer, to bizin zene. Sa, nou bizin zene pou gerizon. Non, pa dir sa. Zame, pa ekrir. Inn dir nou, sak kretien e investi dan sa lotorite la. Sak kretien. Me nou, nou ankor vinn parfe, personn pa parfe. Personn pa parfe. Me mo pa toler ou fer bann betiz normalman, ou bizin lavi konsakre normalman, at least, minimum required. Vre? Mersi Zezi. Pier so landrwa geri tou dimoun. Mersi Zezi. Mersi Segner. Nou rod bann eskiz sove zordi. Mersi Zezi. Get sa verse la. Letan Zezi Kris pe fer repros bann Farizien, kan li repros, li fer, hein, Matie 23, konpletman li repros bann Farizien. Enn bann repros, li fer koumsa. Zot met bann zafer pezan lor ledo bann dimoun. Tay, mo'nn soke. To met bann zafer lour lor bann dimoun. Frer, to pa pe geri, to bizin exers to lafwa, to bizin priye, to bizin zene, frer, to bizin sesi, sela, pardone. Manti! Aret met bann zafer pezan lor dimoun. Aret met bann zafer pezan. Zezi Kris dir bann Farizien, met bann zafer pezan lor bann dimoun. Zot mem, zot pa obeir. Nou, nou bann Farizien. Frer, bizin zene, bizin, non, twa deliver the good, dir twa heal the sick, geri mwa. Li bizin koumsa, sa. Li bizin koumsa, sa. Die toultan koz de kote. Mersi Zezi. Mo dir, sa montagn ki sipoze Kris poz Zolive pou fann la, inn deza fini fann. Li ena enn felir dapre bann siantis. Pe tann zis depi Zezi Kris pou vinn ouvir li. Li inportan nou konpran sa. Die koz de kote. Pou mwa, dan mo latet zordi la, hein, mo fer bann erer osi dan lepase. Mwa, dan mo latet zordi la, tou maladi ki existe, mo pa konn zot nom. Kan mwa, mo gagn lord pou heal the sick, zot gagn lord zot osi. Zot osi zot gagn lord. Aret krwar ki mo pa trouve, mo pa konpran, zot pa koze. Non, me plant pe ekout lamizik, papa. Plant pe ekout parol dife, li. Me kanmem, so what, kot nou vinn ale? Nou al dapre kouma Bondie dir, li fer li parey kouma li dir. Zot kone Eli ki dir? Sa, li dir, Segner, get sa, ou tann zafer la. Mo'nn fer sa lotel la kouma to'nn dir. Pena enn koulou ki atas ladan, pa sipoze met koulou ladan, pa sipoze met siman ladan. Li, mo'nn mont li kouma to dir, Segner. Ale gete twa, Segner. Kan to fer li parey kouma Bondie fer, dife la vini. Eli, vwala seki li dir, so lapriyer ki li dir Bondie. Mo'nn fer sa zafer la parey kouma to'nn dir fer. Parey kouma to'nn dir fer. Dife la vini. Si zordi nou pa pou trouv enn dife de gerizon arive, se nou ki pe servi enn wrong prinsip, enn move prinsip. Enn move prinsip. Nou pe ranvway labal a Die. Segner, geri li, Segner, geri. Me Debora, mo'nn donn twa labal, labal dan to pos, dan to kan, me poukwa to retourn mwa bal? Non, inn donn mwa lotorite pou geri. Inn donn ou lotorite pou geri oumem. Li inportan nou konpran sa, frer e ser. Fer exakteman kouma Bondie dir. Li pa kouma le sali. Ki mo bizin fer pou gagn le sali? Bondie dir, Lespri mo pou twa, si to aksepte, to gagne. Li available sa. Li kouma, nou dir lezond. Li existe le sali la. Dan latmosfer existe. Mwa, si to aksepte, to repanti, to gagn le sali. Lagerizon osi parey. Di moman Die dir sa, ale geri lemalad. Nou bizin realize ki tou lemalad inn gagn sa lor la isi. Once enn kretien pous twa, pous twa dan so lekor, to bizin ale. Once enn kretien pous twa dan so lekor, to bizin ale. Mersi Segner. Ena 2000 an de sela, fini pe dir sa. Mersi Zezi. Vwasi bann mirak ki akonpagn seki krwar. Tou. Geri lemalad, et cetera. Non, tou, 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 tou krwayan. Ou kone, sa zafer sanze la ki enn problem. Nou sanz pou koze, nou fer priye. Non, nou sanz sa la. Nou pa realize nou sanz sa. Nou paret modes, nou paret an lign ek laparol de Die, si mo priye, nou paret politikman korek, me nou pa korek. Non, nou pa korek. Biblikman parlan, nou pa korek. Non, nou pa ditou korek. Mo donn enn exanp. David, mo pa kone konbien tan inn viv parmi bann Filistin. Mo pa kone konbien tan inn viv parmi zot. Depi la, etan Zwif ki konn bien lalwa Levitik, se lars de lalians dan sarye lor zepol bann zom. E la osi, pa tou zom. Enn tribi dan li, enn parti dan li, dan tribi Levi, ena plizier group. Ena group ki kas latant, ena group ki kouver latant, ena kouver bann debri, ena group ki sarye. Sakenn so group sa. 33 group zot ete. Ena kot Filistin aprann enn nouvo metod. Sarye lars de lalians, donk sa red. E Iza anvi koriz, anvi ed Bondie. Anfet, pe dir pa ed Bondie, le tit se pa ed Bondie. Iza anvi ed Bondie. Kifer bizin ed Bondie la? Parski linbesil inn fer enn prinsip ki pa sipoze fer. Lerla to al trouve ki bizin ed Bondie. Iza al fer travay ed Bondie la. Li mor. Li mor. Trouve? Nou pa kapav ed Bondie. Trouve? Tre, tre inportan. Inpe kan Zedeon, si nou pa sot deor, li dir, "Fer zot garson touye." Li ranvers zot lotel, me zot Bondie debrouye. Si li ranvers zot lotel, me zot Bondie debrouye. Fer zot garson touye. Non, nou pa ed Bondie. Non, nou pa kapav ed Bondie. David inn esey ed Bondie la, li. Sa lor enn saret. Mintnan, get konsekans ki pou ete. Konsekans ki pou ete. Ena lamor. Ena lamor, Iza mor. Pa David ki mor, kifer pa David ki mor, kifer Iza mor? Iza pe esey ed Bondie, me akoz enn inbesil ki pe ed Bondie. Pa ti bizin ed Bondie. Sa ti sarye lor zepol bann zom. Me la, pli tar, li retourne. Li trouve ki sarye lor zepol Levi, donn Levi sarye, la, segon fwa ki bizin. Mem li per lalians sa limem. Li dir, "Pa met sa kot mwa, pa met sa kot mwa, pa met sa kot mwa. Pa met sa kot Obed. Pa met sa kot mwa, pa met sa kot mwa." Ena lamor ladan. Ou trouve? Kifer nou zis sanz prinsip la. Mo frer, mo ser, ou ena enn drwa. Mo anvi fer ou konpran sa. Ou ena enn drwa pou dir lezo la drese. Ou ena enn drwa pou dir lafiev la kit twa. Ou ena enn drwa pou koz ar li. Parski imazinn ou lafiev la sign enn drwa. Lafiev la sign enn drwa. Li sign enn drwa. Anvi ou ouver ou lizie lor la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Aret retire, azoute. Labib dir nou pa azoute, pa retire, pa modifie. Pa modifie nanye. Nou pe fer sa erer la depi lanwit detan. Mo pe fer sa erer la depi lanwit detan. Kifer mo finn kopie? Mo finn kopie, mo admet mo'nn kopie. Mo'nn kopie mo bann church fathers. La mo lizie koumans ouver, mo dir non. Mo pe fer enn extra erer. Enn extra erer. Mo sipoze koz ar maladi. Ena zorey pou ekout mwa. Ena zorey pou ekout mwa. Problem la, ena zorey pou ekout mwa. Mersi Zezi. Si quelqu'un dit à cette montagne, la, mo ena lot ilo la, la. Moiz inn rat sa ilo la, la. Lesegner ti anvi fer li viv sa ilo la, la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Lève-toi et marche, dit Pierre. E zot kone ki Pier fek sorti dan denial la, li fek renie Kris la. Pa dir mwa Pier lexperyans, Pier bien anointed, non. Li finn batize di Sint-Lespri resaman la, ena enn semenn, bon, la. Nou dir non, kan nou vinn tann, kan nou vinn tann. Sa lediab ki pe dir twa sa. Kan to gagn tan laz, kan to gagn tan lane kretien, la to kapav koze, aster la non. Pier fek sorti dan denial. Pier fek sorti dan enn denial, se pli gran betiz li kapav fer. To trouve? Me li dir, sa, ce que j'ai, je te donne. Ce que j'ai, je te donne. Lève-toi et marche. Li pa'nn trouv sa ki gagn la. Li pa'nn trouv sa ki gagn la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Li inportan nou konpran sa, frer e ser. Nou bizin koumans oper dan lotorite ki Bondie inn donn nou. Nou ena lotorite dan. Pa enn polisie lor larout. Kan li aret ou, ou fer enn betiz. Alor, misie Pravin, ka aret sa boug la. Non. Non. Kouma ki gouvernman, li? Gouvernman donn li lotorite pou sign enn papie pou donn ou fer ou pey lamann la. Li azir lor so own, hein. Li pe azir lor so own responsabilite parski li invest dan sa lotorite la, li. Me le kretien, non. Li fer apel a so kartie zeneral, lesiel. Mo divann lafiel, mo fer apel a mo kartie zeneral. Kartie zeneral reponn mwa, me quel est le problème? Se pa mwa de rezoud sa. To investi dan sa lotorite la, to. Pran lotorite. Pran lotorite, lorgann pa pe marse la, pran lotorite lor li. Mintnan, sa boldness la ki manke. Boldness vedir lasirans. Lasirans la ki manke. Ki fer sa lasirans la? Nou inn kopie. Nou inn kopie de nou bann church fathers, bann per de legliz. Nou inn kopie, bann la fer koumsa, nou fer koumsa, fer koumsa. E tann sa bann zom 1800 la. Watchman Nee, Alexander Dowie. Non, zot pa ti koumsa, zot, non. Zot pa ti koumsa, zot. Fer bann priyer 3 minit, 5 minit, non. Kan zot vini, zot dir lafiev kite, kite. Kanser kite, kite. Me kifer nou fer sa? Kifer nou sey Bondie, nou? Mersi Zezi. Si tu dis à cette montagne, ôte-toi de là. Mintnan, la puissance qui appartenait à Dieu, Psaume 62, verset 12, mo pou lir. Li dir, la puissance appartenait à Dieu. Mo montre enn senario. Nou kas senario la bout bout pou nou konpran. Lafam perd disan. Li ena lafwa depi kot sa, so lakaz. Ale, li res 44, Dokter Rose Quatre Bornes kot mwa. Li res 44, Dokter Rose Quatre Bornes kot mwa. Isi, Baie du Tombeau, ena 20 kilomet pou vinn ziska la. Li dan so lakaz, li gagn lafwa. Ki Kris gagn lafwa, li geri twa, li ti geri kot limem? Non, li ti geri kot limem. Depi 20 kilomet an aryer, li ena lafwa. 20 kilomet apre, kan li zwenn Zezi Kris, Zezi Kris, se pa la ki ena lafwa. Se so lakaz ena lafwa. Lekris dir to lafwa inn geri. To lafwa inn geri twa. So what? Ki sa ti geri kot limem? Non. Li ti bizin koste ar Zezi pou extrer sa pwisans la de Kris. Parski Kris dir, mo pwisans, kit mwa ale. Li vinn extrer sa ladan la. Psaume 62, 12 dir koumsa, la puissance appartenait à Dieu. Ou trouve kan? Ou ena lafwa. Kan ou koze, vwala, vwala mo vinn ek sa. Kan ou dir sa lezo la, lezo, to geri o nom de Zezi Kris. Ou pe extrer pwisans de Die. La bonn manier d'extrer pwisans de Die, se ou pran lotorite. Se ou pran lotorite. Se ou pran lotorite. Aret telefonn kartie zeneral. Non, aret telefonn kartie zeneral. Mo telefonn kartie zeneral, me non, se pa nou ki dir sa, se Bondie ki dir sa. Se Bondie ki dir sa. Me ou mank sa boldness, sa ki fer. Finn ena enn kopi finn arive, finn ena enn lansegnman finn arive. Finn ena enn zafer ki ou'nn viv, ou'nn trouv devan ou, li al koumsa, li pa koumsa. Li pa koumsa, mo pe devie sertenn zafer osi. Mo pran, mo asim mo responsabilite. Mo asim mo responsabilite. Mersi Segner. Non, se fo. Mersi. Li pa kout, bon. Bon frer, fode mo'nn bien konsakre mo ka. Non, mo dir ankor enn fwa non. Zedeon sorti enn poltron, dan lespas 2 segonn, li vinn vayan ero. Wi, poltron, li pe kasiet bann prodwi vizavi bann anvayiser, kwa. Li pe kasiet bann prodwi. Lanz la pa gagn, pa gagn. An segonn, li pa gagn. Me selman li ki pran letan pou konpran sa. Li fer enn tes, de tes, trwa tes, de kamarad rakont enn rev, lerla ki li konpran sa. Konbien zour li kout li la? Konbien zour li kout li? Li pran letan pou konpran zafer ki deza ena. Nou pe pran letan pou konpran zafer ki nou deza ena. Fode mo pe dir ou sa, zordi gramatin, mo dir ou ki ou investi pou koz avek ou lezo, avek ou latet, avek ou whatever. Aster, si ou anvi pran letan pou konpran sa, se ou ki perdi. E si ou konpran li on the spot, se ou ki gagn. Non, ou ena lotorite, ena dominans, se la fini. Wi. A telefonn kartie zeneral, le Segner, ah, Segner, to geri li, Segner, wi, wi. Me non, kartie zeneral na rien a fer ladan. Mwa, lanbasader de Kris, se mwa ki reprezant Kris dan sa pei la. Pa lanbasad a Moris, ninport ki lanbasad ki Moris. Li a dir nou pran so pei, san demann kartie zeneral. Li ena lanbasad, li. Mo frer, mo ser, enn zafer ki tourn mal. Mo trouve ki nou pe anter dimoun ar kanser, nou pe anter dimoun sesi, sela, me eski kikenn la kone so lotorite kanmem? Kot li pa'nn gagn sa boldness la, se ki finn mal ansegne. Finn mal ansegne, finn mal pratike devan li. Mersi Segner. Non, mo frer, mo ser, mo anvi dir ou avek sa. Pou 40, 45 minit. Die inn met kiksoz dan ou. Tadir Moiz, to kone Moiz koz ar ros la. Seki Moiz pa pe konpran ki ros la osi inn gagn dlo. Ros la osi inn gagn dlo. Wi. Seki nou pa pe konpran ki maladi la osi inn gagn dlo. Kan li dir Sarepta, al laba, li finn donn lord Sarepta. Li finn donn lord Sarepta. Wi. Tou seki Bondie dir, li koz de kote toultan. De kote toultan. Toultan koz de kote. Li dir enn zafer, me finn dir sa lot zafer la osi, a sa dimoun la. Nou bizin konpran ki nou ena lotorite dan nou. Nou investi dan lotorite. Aster, ou pa santi li, wi, me pa bizin ou santi li. Si ou bizin kone par lafwa ki ou ena lotorite pou koz ar maladi la. Li dir, "Heal the sick." A kisannla li dir sa? A nou. Geri le malad. Li pa dir nou fer apel a kartie zeneral par lapriyer. Pa dir nou fer sa. Li dir, twa to geri malad la. Twa to geri malad la. Bien. Aster, mwa, mo dir, Zak dir koumsa, si kikenn li malad, sa enn lot issue, hein, enn lot zistwar, hein. Fo pa nou dir zis li, se bon. Enn lot zistwar. Fo, mo ser, nou tou nou ena lotorite. Nou ena lotorite pou koze. Nou dan enn lepizod, dan enn era, dan enn ler, pou koze mem. Pou dir sertenn zafer. Pou dir sertenn zafer. E bann kiksoz la pou obeir nou, parski nou ena lotorite. Nou ena lotorite. Mo kontan kan sa demon la dir sa, mo kone sa, Pol. Ah bon? Pa konn sa. Ah, mo kone. Mo ti la kan ti donn lotorite. Mo kone ki Zezi. Me twa, set fis de Seva, ki twa? Lediab kone. Lediab kone. Li resi anbet Adam, hein. Li resi anbet nou, nou zordi, mo pe ouver lizie. Li resi anbet nou. Enn protokol bizin fer pou to geri. Non, pena okenn protokol pou fer. To ena lotorite. Pran lotorite dan zistwar. Li bizin kit twa. Pran lotorite lor la. Eski nou konpran sa, frer e ser? Mersi Segner. Mersi Zezi. Eski nou met debout ansam? Mersi Segner. Mersi Zezi. Alelouya. Segner, nou pou oper dan lotorite ki to'nn donn nou. Nou pou fer zisteman, Segner, kouma twa to'nn dir. Nou pa pou sanz bann prinsip. Nou pa pou modifie bann prinsip. Mo'nn dekouver, Segner Bondie, mersi to fer mwa konpran sa. E se seki mo pe ansegn so pep azordi, Segner. Nou ena lotorite pou heal the sick, pou sas bann demon. Nou pa kapav sas demon par enn prinsip e geri lemalad par enn lot prinsip. Non. Dan mem lalis to dir, Segner, geri lemalad, sas bann demon, pirifie bann lepre, lev bann mor. Segner, mo loue twa. Mo donn twa laglwar, Segner. Mo donn twa laglwar. Mo dir twa mersi. Mersi, notre Dieu. Mersi, Segner, mo rann twa gras. Se matin, nou konpran. E nou pou trouv enn delivrans, enn gerizon parmi nou, Segner notre Dieu. Mo loue twa, Per, dan le nom de Jésus-Christ. Bann sitiasion pou nepli kontrol nou lavi, Segner notre Dieu. Mo rann twa gras, Segner. Mersi dan le nom de Jésus. Mo pou koz ek lafwa, mo pou koz ek boldness, Segner mon Dieu. Ar bann sitiasion. Mo kone mo pou trouv enn rezilta, Segner mon Dieu. Mersi dan le nom de Jésus. Amen. Nou sante lakoral, mersi Segner.